Chingaki aboroki wabagenda tagocha asomotimoko omutambe bwekengese gya kabere ky'omwaka nigo abaibuli babuligwe kwenekia buna abana babo nko lendo balebya chingaki balenka mwelyo kubwatikana n'ebikorwa birya byobonereribwa bikwenekwa chingaki bunechiga okwana imeye bunge ya bonchali saborokwa babwato korokya chitalanta chiao osebyewa ao osira omurubelyoega OCBC nebyegwa nigo abaibuli babuligwe utuguterare ogosarwa ku mwana omunyaruka Dipon Asanya na Mange Hebyegwa ao nigo bigenderete koenekigwa asaborokigwa b'ekisukuru cy'oboroso engana boigo genderete kwenana okoboko kuchisumurubiryo OCBC bagukwana ime yesukuru ya Founders Junior Academy Suneka nigo chisukuru gwetania 15 chiaomerana ase ogosemania na boigo okwamererania na boigo kwenana obosegeta gochasaborokigwa ero twarengega igase amangana talents twari kurokia abana baito na talents basomera sukuru gatarika ende borokina abande CPC ngiokeregentekia so that naliba kumana bintu kibasomera bintu kibagokora in future what they are supposed to be doing. Abana twarorira makumi ga bintu bagokora bya nande CPC negentekia kiaretire amangana yo gokonya abana baito banyare komanya ase bare buya chingaki umutimoko bwetamya kabere ochakire nigo bona baibuli baburiwe goika abana babange na kwenekianga babairobulindi boisaine asa baibuli ntue twatwarira abana aba semetinye tatemegima abana ngoja balenga for 3 weeks abaibuli kamuranje murenda abana aba batuiranire muna twabaeta abana mwanza koira abana mairi twatware chingaki chingiana abana baito togosabaga ki abana ke bagochanka baibuli mogenderere ko bakonya batware chingaki chingiya omwana kuoro kikeria manyete mono kirase kurwa sa manyinga yatari agotebereri bono tware ko tebia baibuli abana muna bagochanga chirusa baba elibaga basome nanda manye talanta y'omwana oyengayire egere nera mu support chinjira cyogosara abana banyaruka ngati y'ebintu birya abari mu bono babeire bakogikeria otebaiga abana baisike abana bonski bagojanga tulendera abana sana omwana muisike mangana naraba gusiba kora especially ugosara abana baisike ntwakana mbere basaru igo buna twabwa tugita abana tiganande baira namna bare ekemira gya Kenya dero mangana ale digital binde bitwa bwata kale mbietete korengede genteke constitution yeto ya kiangire na indo no nyabanyagitari banyorire nga aja teyo togokorera abana baito abesike bintu ngebi engana no konyorogo kege kweneke okurwa se chiamate chinyinge omutangani o Global School Partners nigo aero buya bwechisemi sateba nigo bagendete gusira abana wetania chimibere eli banyare gonchiria magimaba matukankyo. I'm Carol, I'm the CEO of Global School Partners, which is a charity in Australia. We've been operating in Kenya or assisting in Kenya for 15 years. We believe that children should be able to fulfill their potential and education helps them to do that. Not everyone's potential is the same, and that's why an event like this, having the different activities and the different opportunities for children with different talents to come to the fore. Omentana yuni go babwato kaige kulegetini kuchesaba yanto balia bakwana nemirime kongu kuchesaba rokiwa Abantu bali bakulika abana bakemberemo mbobe sana kiagara mwana moke tara konga nande tara maye bintu byakora igora nyora na asobongo bwabo osase ebimbo byabo mbira konga igon tutagiti ngarabana bareka bachokora chika chinkongu lakini aso konya boibuli asemereme nsini ya nyomba na bintu bike ebina butoko ba encourage Kuripotere kitaseni kiao kiagetembe kuroiga sebunge ya bonchali letera nigonkuru kwa Dipon Asanya.